Maya payabak po kay katamungan. Kaniti pungaldo ngay ni pagmasusyan tayong kapigaganakan kang San Juan Pablo kadwa metong apapa. Siklod tamo puban pangadyan ing Horatio Imperata laban king COVID-19. Itamongan po, kilagyo ning ibam po ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. O mapamakалulu, ampun mapagmalasakit ay pami, aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatay na karing dakal a tao. Adwan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kami king lugod, at yatchat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mi tutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban bapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap karing masakit. Emula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula ring lilingap karela, pagkalaman mo lang alangagang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Mananong na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga klismi kaya ka, king kagulanan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, kilagyo ning ibam po ning anak po ng Espiritu Santo, lukluk tamo po sa guli. Kambeda po rin kikatamong pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala naman po ding makatuki. Para king kapasalamatan dari, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon and family, CWL, Joe and Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family. Para king Aldorang Kebaitan, Maria Lilian Kathleen Tengkiat. Para king malalagong kapaltanan dari, Angelina Lising, Reme G. Mateo, Angel Fajardo, Carmelita Galang, at Felicitas Nukup. Para king special intention dari, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, at Rita Estoya. Para king sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwa dari, Elizabeth Domingo Sr.,
Lizel Erlinda Domingo Jr., Hilaria Natividad, Aurora Crescencia, Felix, Girly, Jerry, Ricardo, Roberto, Elias, Edilberto, at Geza. Kilagin ng ipang po ng anak po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, maya pa habak kay po, may albogan tayatan may libatan po kita, alay makabuklat na itang kita. At kingaldo pong ini, pesta na pong St. John Paul II, the great St. John Paul II. Ano nga lahi pa po pala kay libro tamo, yung liturgy na. Naganakan tayo, yung metong yung meto nga malugod, papa, king pamilya, at kareng kayanakan, John Paul II. Nga bata nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusya, namin ang talapat pagsisyan, din kasalanan tamo, at manyatapan tawad at pakalulu, king hapong Ginoo. Ika magkalugkalam, king balang metong kaya kami, agpang king sukat, pagkalog ng Kristo, Ginoo. Sadyaring pinili, sadyaring may pili, king kasuywan, at ikasulong ning Santa Iglesia, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Dala na katangan sana, king biye, alangang Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing sala ng Jesus, simbulot na ing karalamduman, ning sama at pamikasala. Mayaws king salang ita, adon ning kekang pamanantabe. Iubog mo sa haring biyemi, king kekang katutuan, ading puso mi king kekang lugod. Itiadwan mi, kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ng Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alamangga.
Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, Karintao, Efeso. Ing balang meron kaya katamo, may pagkaluban niyang makabukod akala, agpang kinsukad at pagkalub ng Kristo. Inya masasabi ng kasulatan, ing antikaniti. Inyang pepertasyon ng kakatas-katasan, migdalayan na kalabihag, kambena, migkalubyang kalang karintao. Nanungin imbuli ng sabyan ng pepertasyon, imbuli ng sabyan, tinipaya pa mo ketikinyado, itang tinipaya naman kamo, impepertas, king kakatas-katasan, king bago-banwa, at lagpos mabago-banwa, bantag mana ni kaya upaya, ing sablasag ng bagay. Yo imigkalog ka ng karintao, pigkalog na karing-aliwa, ing maging apostol na, karing-aliwa naman, ing maging propeta na, ring-aliwa naman, ing maging talabanaran na, pastor at talagang. Dapat na iti, bani sa diyana na, rin sa blamet, piling ikaswiwan, at ikasulong na ng kayang iglesia. Ban kanina, itamon sa bla, isasan menong tamo, kin pamanyang pantayan, at pamangilala kin anak na ng Diyos, at maging ganap, ikiyakatamang pangatao, agpang kin pamikawan istamo, kingena pa ng Kristo. Eta na kanita ang mga lagi, abalang mo, bagkang sapul-sapula ng angin, at pitangya-tangya ng alin. Ning malintuluda rin tao mapaglindang. Eta na malindang ka rin tao maging mapagnasan, ay nabura katamo king emos ko. Nune, king kapamilatanin pamagsagin daking katutuan, kambena ng diwa ng lubot, dagol lamang ganap, kipakaya ng tamang Kristo, imbunto, kikapamilatanan ng bigaganap iyo ay katawan, manibat ka rin may aliwag dagena, at nung imbalang dage, gagampanana, itungkulana, dagol iyo at sikan, imagino ka katawan, kikapamilatanan ng lubot. Amano ng Ginoo. Mesaya ko inyong sinabi na kanako, tara, muntata mo, kimbali ng Ginoo. Mesaya ko inyong sinabi na kanako, tara, muntata mo, kimbali ng Ginoo. At ngeni, atyuta na makatalakad, kilog ng pasbol ng Jerusalem. Iting Jerusalem, kanayon ng tangalan, kasanting na, kaayos na, king pangayiral na, karin pupuntala dingdayi ning Israel. Ban pasalamat king Ginoo, antimo ing inutos na, karin ding ari ning Israel, magluklukan la, ban mo kung karing-karelang sasakupan. Ing Diyos at sukang Kristo, ban pakikasundo ing yatu, king sarili na, at ing maya pabalita, ning pamikakasundo, pigkatiwala ne kaya katamo.
Ang ginuman tabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. King oras sa ito, dinatang laring mapila na tao, at belitara kang Jesus, king pepapatay na lang Pilato, ring mapila na tao, Galilea. Kabang deti, mamayin laking Diyos, nga nakarela. Isipan nyo galang, king maragula kasalanan deting tao Galilea, kesa ka rin aliwang tao ka rin, uling makanya ng miras karela. Ali, dapat sasabihin ko kay kayo, nung kayo sumisit pa yung gulot, karing kaya kayong kasalanan, mga mate kayong ankalupara. Oreta namang 18 katawang may nga mate, inyang may nga patanan la, king tori ning silue. Isipan nyo galang, yung mas maragula kasalanan, kesa ka rin aliwang tawang manoknangan Jerusalem, alila. Dapat sasabihin ko kay kayo, nung kayo sumisit pa yung gulot, karing kaya kayong kasalanan, mga mate kayo namang kalupara. Kanita sa edita ng Jesus, iting talimhaga nga na, ating meto nga tao, ating tanaman na higera, king kayang ubasan. Linawin na nung iti at inyang bunga. Dapat alayang ikit. Niya sinabi na king mamahala, king ubasan. At luna akong banwang pupunta kedi, at maninton bunga, king dutong iti. Dapat ala ko pang ikit. Kuturan mo na. Makaskup niya wala, king ubasan. Dapat pekibat ning mamahala, tayo pa po kukuturan king banwang iti. Gambulan kay dinan pataba. Nung mamungaya king tutuking banwa, lalong masanting. Dapat nung aliya, kanita tane kuturan. Ing may pabalita ni kay katamong kaligtasan. Pagpasensyahan niyo po, biglang binaha ang ating simbahan. Kasi binububong na po yung dito. Sa nakatanggal na yung dating bubong. Alam niyo, tinitignan ko po yung ganyang trabaho sa construction. Iba-iba yung mga kailangang mga tauhan. Yung nagpoporma ng mga bakal, ilalatag na ganyan. Mga steel man yun. Tapos, yung mga naglalagay ng mga pavers, tapos naglalagay ng alpha blocks, mga kantero yan kantero. Iba pa yung mga karpintero, na puro mga kahoy at yan ang ginagawa. Tapos yung gumagawa ng mga, yan, halimbawa ng mga grills natin yan, mga welders sila, mga welders. Tapos may, yung mga laborers, yung naghahalo ng semento, mabibigat po trabaho yan. Tapos, yung gumigiba dun sa mga mortars, yung mga walls, tulad niya, no? Kung ibibigay mo yung ganong trabaho na paggiba dun sa mga walls, sa walang kaalam-alam, magtatagal ka. Pero iba yung trabahador natin dyan, no? Ang bilis niyang makagiba ng mga concretes. Alam niya yung kanyang gagawin. So ito po yung construction. Iba-iba yung mga kakayahan nila. At parang ito yung binanggit ni St. Paul sa ating first reading. Yung sa simbahan, sa pananampalataya, para sa ikasulong ng pananampalataya, iba-iba rin yung mga karisma, kakayahan. Sabi niya, may apostol, may mga nagtuturo, may mga nagpapagaling. That's what makes the church. Yung iba-ibang mga galing at kakayahan ng mga miyembro. At nabanggit ni St. Paul, lahat ng galing na ito, iisa lang pinanggalingan. Lahat ay galing sa Panginoon. At siguro po tayo rito, siguro sana makita natin ang lugar natin sa ating simbahan, kung saan tayo nilalagay o nilulugar ng Panginoon ayon sa binigay niyang karisma o galing sa atin. Hindi tayo pwedeng magpalit-palit ng papel kundi magkaloko-loko parang dito sa construction. Yung laborer, di mo pwedeng pagawan ng papers. O kaya gawan mo ng bakal-bakal na ganyan, magkaloko-loko.
At tayo rin, no, dito sa magandang refleksyon ni Saint Paul, no? Ganyan ang ginawa ng Panginoon sa kanyang simbahan. No? Siyang nagbibigay ng iba't ibang pangangailangan ng simbahan ayon sa sitwasyon, panahon. No? Kaya gusto ko yung reflection din po ni Chimbel. Kahit sa ating parokya, kasi iba-iba kami mga pare. Sina Apong Chito, Among Bustos, Apong Chik, si Apong Mark, Apong Ed, si Apong Larry. Iba-ibang ugali namin eh. Iba-iba ang galing namin eh. At sabi ni Chimbel, sa bawat sitwasyon, no? Iba yung naibibigay ng pare. At nasa wisdom ng Panginoon kung sinong itatalaga niya ayon sa pangangailangan at kalagayan ng parokya. Siguro tayo rin po, pwede natin tignan yung gano'n. No? Sa panahong ito, doon tayo nandito, may dahilan kung bakit nandito tayo. Sa sitwasyong ganyan, para sa atin ang Panginoon pa rin ang arkitekto or engineer or foreman na para sa kabutihan ng buong simbahan, kaya tayo nandiyan. Ang problema lang kung ayaw nating makibahagi, no? Ayaw nating makiisa sa pagsulong ng ating simbahan. Kung minsan po, ang kinalulungkot ko rin ay yung tumatanggi tayo. Tumatanggi tayo sa inaalok na siguro dapat pagkakataon para maglingkod. Tumatanggi tayo para sa isang hindi naman dapat pabigat o problema, kundi isang blessing. Ito'y galing yata kay Jonathan. Isang blessing to serve. Kaya pag gano'n, para tayong dito sa ating ebanghelyo, para tayo yung higera na baka hindi nagkakabunga. Ilang taon na, nandyan ka lang, patingin-tingin, nanonood, pero hindi tayo sangkot. Hindi tayo involved. So, ibig sabihin, kaysa sa mas maraming bunga ang pwede natin may produce, wala eh. Kasi tinatanggihan natin. Samantalang, pag tinawag tayo ng Panginoon, hindi naman tayo pababayaan. Pag tinawag tayo ng Panginoon, sigurado siya pa rin ang gagalaw at kikilos. Kasangkapan lang niya tayo. Kaya ito, sana makita po natin ang ating lugar sa ating pananampalataya para sa ikauunlad, ikasusulong ng ating parokya, ng ating pananampalataya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painting mga kahilingan. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para king iglesia ng Diyos, kapilan man sa tutok ng mamawos karing sablang tao, bansumisi at makomberti, ipanalangin taking Ginoo. Para karing atsuking kayupayan, muna resa ng ipakit ing dalan, painturo kim pamagbayo, kapamilataning pamanumanda king sarili rangbiye, ipanalangin taking Ginoo. Para karing daralan kasakitan, gamitan da sana ing karelang kasakitan, anting metong abinye Diyos, apami katagon, bansumisi at padalise king karelang biye, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katang makatipon ni Keti, maging tuneta sana, ing kaya katamong pamanisi, kakawul king sabla, at tataglos king kabubusalan da, din kaya katang puso, ipanalangin taking Ginoo.
Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy, paming at banwa, mananasanang ing kekeng pamagbayo, migit magmula king lugod, kesa king nano pa mang pansarili ming kapakanan o takot. Iniadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalayin kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy, pamimiglalang, kapamilatan din kay kang sakramento, ipagkalod mo kay kaming sikanan, in kay kang grasya. Iti sanang ikaristya, sa upanakeng sumuyong mong katapatan kay ka. Iti adan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kay kayo, yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit, numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Dalangan ming meto yato, ake kang babayo at parangalan, kapamilatan ng kaluguran mong anak. Inya karampatan mo yung puryanda kat pasalamatan, ding balayan ake kang binukod, at ding banala parating kay kang kayantabe. Ulinita kang berisablang koro, ding anghel karing banwa, daralit ming kay kang ligaya, alang toknang, ngaming babye, kapurian kay ka. Banal, banal, banal yung Ginoo, sa may paya. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, kaya pasalamat siya kaya ka.
Piraso ne, at binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti kongan at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Itiin kalis, ka na akong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayat, para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Darang mi kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ning pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Bapak mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban beganap yak inugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, ding kapatad ming pepainawan at maninayang sabing niya, ading sablang may mo na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan. Pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya ng angga. Ban kaya be ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalain tangmit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, siya kabanua, may sambanyi lagyo mo, natangke kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip, antibanua, ang kakanan mi king Aldoldo. King Aldo, ngayon, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad ni, karing mi kasala kaya kami. Na makipaisaw kintokso, na ikabos mo kami kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalub, ing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga, ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. May kakapatid tamangan po niya, masyatang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kikaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos,
Ibigay mo kaya kami ing kapayapaan. Ing malagod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalakok ing kasalanan ng yato, noon tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay matampang tanggap kaya ka. Sa kasmi nga manam, kamaya. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, mananasanang iting Eukaristya at pamakinabang,
pagkaluban na king dake, king biemo, at sa pa na king miatad, king kayang lugod, king yato. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginuman tabi kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos, may paintutuyong iba, amponing anak, amponing banal espiritu, may arining kay katang kapagmasusyan, umeta ng iniking lugod at kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat, may poras, kaya kayo nga. Gandang araw na salamat.